إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу цхьана хьадис тӀе охьадогӀуш шолгӀа ду вай. И хьадис юха карладоккху вай. Абу Зарра дийцина долуш долу хьадисангахь ша Делан Элчане хаьттира: «ХӀай Делан Элча, ша ялсаманин герга а вийр волуш, ша жоьжахатин гена а воккхур волуш цхьа бохк хилахь шен». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира: «Хьайгара цхьа гӀалат а даьлла, ахь цхьа къа латийнехь, фаъмал хьасана, цу тӀаьхьа цхьа дика делахь». Цул тӀаьхьа юха хьайн къинош дӀа а ца вуьту, сиха доккха а валале, хьан хьал нийса хьажа, юха дика Ӏамалш, Ӏибадаташ шуьга Далла тӀеоьцу. «فإنها عشر أمثالها», баккъала а, дина долуш долу дика Дала иттанга сов доккхуш ду, цундела хьайн диканаш сов далахь хьайгара цхьа гӀалат даьлча. Вайшимма чӀогӀа чулацам бу цунна. Бохург хӀун ду? Хьан къинош елла а, хьан Ӏамалш алсам хила, дика Ӏамалш алсам хилийтахь бохург ду иза. Къа ца долуш хьо хир вац, къа ца долуш хьо хир вац. Делахь хьан къинош кӀезиг хилийтахь, Ӏамалш дукха хилийтахь. Цуьнан совнаха ахь гӀалат даьккхина, ахь цхьа къа латийча, Дала цхьаъ бен дӀаяздеш дац. Амма ахь цхьа дика динчу хенахь Дала 10 дика яздина, 10 дика яздеш ду хьуна, цуьнан тӀаьхьа хьан нийят дика далахь, кхин сов доккхуш ду. Цундела цига лууш дерг хӀун ду вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуӀа, хьан къинош мелла кӀезиг а хуьлуьйтуш, Ӏамал-Ӏибадат дукха хилийта хьажа боху. ТӀаккха ша элира боху Абу Заррас: «ХӀай Делан Элча, أمن الحسنات لا إله إلا الله». Диканаш де аьлла-кх ахь. Ткъа и диканаш юкъа догӀий, ла илаха иллаллахӀ юкъа догӀий аьлча, вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل الحسنات». Диканашех уггар дезаниг ма ду иза. Ла илаха иллаллахӀ диканашех уггар дезаниг ма ду иза. Цундела, бусалба вежарий, дӀадахана хӀукмангахь дийца долийра, тӀаккха эца ла илаха иллаллахӀ боху чулацам бийцира вай, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела АллахӀ цхьаъ воцург вац шуна боху чулацам бац. Вари? Цундела и дӀадаьллачул тӀаьхьа вай охьадуьйцуш дара эца ла илаха иллаллахӀ бохучу дозаллаш. Цхьайтта дозалла хьадийцира вай. Кхин охьадогӀу вай. ШийтталгӀа эца ла илаха иллаллахӀ бохуш долу тоьшаллин дозалла. هي أثقل شيء في الميزان. Кхана догӀучу къематдийнахь мизан терза хӀоттор ду аьлла дийцина вай дуккха а, дуккха а. И мизан терза а хӀоттийна, мел кӀезиг долуш долу ма ахь дина хила долуш долу дика, ва ша дерриге схьа а деана, цхьана хӀуманца хьуна харцо, зулам дар доцуш, нисса хьан дика гӀо узур долуш долу. Эца дийнахь хӀора Ӏамале шен мохь хир бу. ХӀора къинна шен мохь хир бу. Хьан дикий гӀо ловза дер ду, тӀаккха хӀара агӀо айбал, важа агӀо айбалуш ловза даьлча. Эца дийнахь Дела вайша хила болуш болчу наха боху, и терзан ши кана ловза баьллачу хенахь, и тӀехӀоьттина Ӏаш хила волуш волу стеган, цуьнан диканаш тӀе а даьхкина, и тӀехӀоьттина Ӏачу хенахь, эца хенахь цуьнгахь хин долуш долу хьал, эца хенахь цуьнгахь кхеравелла хин долуш долу хьал, дуьнен чохь адаман дегӀо лур дац. Цуьнан боккха кхерам бац. Цундела и хьал, бусалба вежарий, вай массарна гур долуш хьал ду иза. Муха хеташ, вай массарна гур долуш хьал ду иза. Эццерзан хьалха хьанехь, хьанехь хьавал, хьаъ валлаш, эццерзан хьалха дӀа а хӀоттуш, хьан диканаш цхьана агӀо доккхуш, хьан къинош цхьана агӀо доккхуш, и терза ловза даьллачу хенахь, и кхерам вай хӀоранге богӀур болуш бу. Муха хеташ, бусалба вежарий? Доьлучохь ду вай? Сакъоьручохь ду вай? Дац де. Делах дезаш хьал ду вай. Делах дезаш хьал ду. ХӀитта, дукха моьттуш, и баккхар кхочуш болуш. Оцу дийнахь хьан дикий гӀо уьш хенахь, эца ла илаха иллаллахӀ бохуш долу эца тоьшаллел а деза хӀума хир долуш дац. Муха хета хьуна? Багара ла илаха иллаллахӀ бохуш долу и тоьшалла Дела хьехош, дӀахадо йиш йолуш дац, оццул деза ду и ла илаха иллаллахӀ, бусалба вежарий. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша дӀакхелхича хенахь шен кӀантана весет дина хиллера аьлла бу: «آمرك بلا إله إلا الله». Муха хеташ, Нухь-пайхамар ша тӀаьххьара дӀакхелхича хенахь шен кӀанте тенца омра деш ву иза. Сан бахамаш нисбекъалахь, Сан додарш юккъехь, сан доьзалш вешан, хьан вежарш йижина хьалха, кхидерг, кхидерг, и делахь, важа делахь, хьалхе, кхиегла. Ша амар до хьуна хӀара. Ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллех дашдолахь. Ла илахӀа иллаллахӀ дуьту хьуна ша хьуна. И Дела цхьаъ вар дуьту хьуна ша хьуна. И Дела цхьаъ варх ма волахь. Ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллех дашдолахь. Бакъдолуш, السماوات السبع, ворхӀе стигал, والأراضين السبع, ворхӀе латта, لو وضعت في كفة, и цхьана кана а диллина, терзан тӀехь оза долийча, ووضعت لا إله إلا الله, ла илахӀа иллаллахӀ цхьана агӀо диллича, цхьана агӀо ю, стигланаш, латтанаш ю. Дера ша берриге кхоллам метта хилча, ла илахӀа иллаллахӀ вукху агӀо терзан тӀе а диллича, رجحت بهن لا إله إلا الله, массо а мелла дазлур долуш ду хьуна, оццул деза ду хьуна ла илахӀа иллаллахӀ. Иштта и стигланаш, мел ю уьш, мел ю уьш. И латтанаш, ша дерриге шиъ а. Уьзуш а цхьа чӀуг иш хилча, я зӀаьъ и хилча, оцу зӀаьнах тасаделча, ла илахӀа иллаллахӀ, и зӀаьнаш лело яра хьуна цо бохуша, иштта шен кӀентан дӀатарчу хенахь, ла илахӀа иллаллахӀ весет деш дӀавахара аьлла ду Нохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, бусалба вежарий. Цундела терзан тӀехь уггар деза хиндерг, уггар деза Ӏибадат, уггар деза, беза мохь хьалун дерг иза ла илахӀа иллаллахӀ. Иштта кхин тӀаьхьа долуш долу цуьнан дозаллашех ду, ийман декъош ду, оцу ийман декъошех уггар деза дакъа ла илахӀа иллаллахӀ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху, ийман 70 а масех дакъа ду хьуна, оцу дакъошех уггар деза дакъа и ла илахӀа иллаллахӀ ду. Ийман декъош ду бохург ду, ийман диллина вогӀу яхьа? Боху. Ийман диллина хьоьгахь хила дезаш долу белхаш ду уьш. 70 а масех дакъа ду иза, цунах лаьцна маса хутбаш ду. И дерриге хӀумаш хьоьгахь хила дезаш ду, хьан ийман кхочуш хилийта. Хьан полный ийман диллина хилийта. Эцарах уггар коьрта дакъа иза ла илахӀа иллаллахӀ ду. Ла илахӀа иллаллахӀ бохучун тӀехь хьо нисвелла хилар. Эца ла илахӀа иллаллахӀ бохуш ма бохура, эца ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллица хьо вахар, хьан ара вахар ша дерриге цуьнца дӀанисдар, цуьнан хьо тешар, цуьнца хьан цхьа а шеко ца хилар. Иштта и ла илахӀа иллаллахӀ ду хьуна жоьжахатин кӀелхьарвоккхуш ду хьуна иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ волуш азан долийча, азан хезира. Эца азан деш волчо элира: أشهد أن لا إله إلا الله. Ас тоьшалла до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела АллахӀ бен ца хиларца аьлла, цо и шахӀадат хьадалийначу хенахь, Элчано элира аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: خرجت من النار. Жоьжахатин кӀелхьар ма вели хьо. Жоьжахатин ара ма вели хьо аьлла цо цигахь, Ӏелимаш наха хӀун боху. Нагахь санна хьайн къинош сов а йолу, нагахь санна хьо жоьжахатин чу гӀахь, гуттаренна жоьжахатин чохь вуьсур вац хьо, иццахь а шахӀадат далар бахьана долуш аьлла, боху маьӀна ду цуьнан. Цундела бусалба вежарий, оццул деза ду и ла илахӀа иллаллахӀ. Вайна Делан Элчано дуьйцуш хилла долу хьадис хезна, сих-сиха вай хьахош ду иза, тӀаьххьара жоьжахатин чу араваьлла хилла волуш волу стаг хьавалор ву аьлла. И тӀаьххьара жоьжахатин чу ара, цул тӀаьхьа цхьа а аравер волуш вац, тӀаьххьара ялсаманин чу воьдуш ву иза, цул тӀаьхьа кхин ялсаманин цхьа а гӀур волуш вац. И араваьккхина хӀун ду? Ла илахӀа иллаллахӀ ду. И АллахӀ Дела цхьаъ веш хилар бахьана долуш. И Дела цхьаъ хилар билггал дешаш вара иза, и Дела цхьаъ веш вара иза, эца ла илахӀа иллаллахӀ тоьшалла тӀехь делахь къинош, кхечу агӀор къинош бахьана долуш, жоьжахатин чу нисвелларг вара иза. Цундела ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллех теша а теша, Дела цхьаъ веш хилла волуш волу стаг, и жоьжахатин чу гӀахь, эца тоьшалла араваккхар боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀ Дала бӀаьргана тӀе заманна ма гойтийла вайн жоьжахати, ай бусалба вежарий. Иштта ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллех ду хьуна, Дала хьайн къинош гечдар. Эца ла илахӀа иллаллахӀ ахь бахарца, эца ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллех хьо тасаваларца, цуьнца хьо нисваларца ахь къахьегарца, хьайн къинош Дала гечдеш дӀадохуш ду хьуна. Иштта вайн Элчанах лаьцна дуьйцу, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен хьадис цхьаболчара даӀиф ду аьлла, цхьаболчара хьасан ду аьлла дела, цундела хьахадо вай. Делан Элчано элира: «Хьалаайба шайн куьйгаш», аьлла. Хьалаайба, ла илахӀа иллаллахӀ баха аьлла, асхьабаша куьйгаш хьалаайбира, пайхамара куьйгаш хьалаайбира, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш бара уьш, тӀаккха цхьа хан яьлча пайхамара куьйгаш охьадахийтира, шаьш шайн куьйгаш охьадахийтира. ТӀаккха пайхамара доӀа дира, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ. اللهم بعثتني بهذه الكلمة, я АллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллица ваийтина ахь ша, элчанна ваийтина ма ву ахь ша, ووعدتني بها الجنة. Аса ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долчу эцу тоьшаллех тасабеллачарна ахь шена ялсамане ваӀда а ма йина. وإنك لا تخلف الميعاد. Хьийна хила йолуш обещание, ваӀда йохош ма вац хьо, АллахӀ Дела элира. ТӀаккха элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أبشروا, аьлла, кхаъ бу шуна, аьлла, шен асхьабашка боху цо. Кхаъ бу шуна, فإن الله قد غفر لكم, баккъала АллахӀ Дала гечдо шуна. Цундела ла илаха иллаллахӀ бохуш долу тоьшалла хьан къинош гечдеш деза ду иза. وهي لا يعادلها شيء في الوزن. Далла гергахь дозаллица дезниг муьлхарг ду те аьлча, Ӏибадатах дозаллица, цуьнца ду схьа хӀума а доцуш, АллахӀан гергахь уггар деза дош ду иза, уггар деза тоьшалла ду иза, бусалба вежарий. Кхана долчу къематдийнахь. Цхьа лай хьавалор ву аьлла дуьйцу вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавалор ву иза, дерриге адаман юкъара хьакъ къастийна хьалха дӀахӀоттор ву иза, тӀаьхьа лаьтташ дерриге халкъ долуш. Вай лераш вай хир ду шуна цигахь. Вай хир ду шуна цигахь. Хьавалор ву иза, хьа а валийна, 99, 99. 99 тептар хьадохьур ду цунна. Цуьнан къинош тӀехь долуш. ХӀун хилча? Цуьнан къинош тӀехь долуш, оццул дукха тептарш хир ду, хӀора тептара иштта дӀадаьржор ду цунна, иншаллахӀ. И дӀадаьржинчу хенахь, бӀаьрго ца лоцчу кепара оццул гена дӀадаьржина дӀагӀур ду и тептар. И 99 тептар, ша дерриш оццул бӀаьрго ма лоццу даьржина дӀадаьржина ду цунна. Ма дукха къинош хир ду тӀаккха, муха хилча. Оццул дукха къинош дохьуш веана хир ву иза. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: хьан шайн малайкаша дӀаяздина хила долуш долу хьан къинош цхьа а хӀуманна инкарло йой ахьа. Цхьа а нийса ца язйина, я нийса язо ца дезарг язйина, цхьа а хӀуманна реза воцуш хӀума дуй ахьа. Хьай Дела, эр ду цо, шена зулам ца дина, цара дош дерг дӀаяздина, шен инкарло я цхьа а хӀума боцуш, шегара йина ледарлонаш йохуш лер ду иза лайно, шен къинош къера хир ву иза. Къера хир ву иза. ТӀаккха Дала эр ду: цхьа а дика дуй хьан? И лайна гӀаддовла ду цунна, и тептарш хьадайна гӀаддовла ду цунна, тӀаккха цо эр ду: цхьа а дика дац шен. ТӀаккха Дала эр ду: бахьа, ша зулам деш вац, шена гергахь цхьа дика ду хьан. ХӀун дика ду иза, цецвер ву лай? Ла илаха иллаллахӀ боху тоьшаллехь чӀогӀа тешаш хилла иза. Дика къинош луьйш хиллехь, ла илаха иллаллахӀ боху тоьшалле тӀехь хилла иза. Ширк тӀехь ца хилла иза, куфралле тӀехь ца хилла иза. Дела цхьаъ ван тӀехь хилла иза, къинош хиллехь цигахь. Муха хилча? И ла илаха иллаллахӀ бохуш долуш долу тоьшалла тӀехь долуш долу цхьа кехат хьадохьур ду сан. И кехат хьа а деана, и охьадиллуьйтур, и охьадиллинчу хенахь, тӀаккха иза лайно эр ду аьлла, пайхамар хьадалдо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا رب, ай сан Дела, ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ ХӀара цхьа кехат, 99 охьадиллина, сан къинош тӀехь долуш долу, бӀаьрго ма лоццу дӀа охьадаьржина долу тептарш, цара дуьсташ хӀара муха ду, хӀара ма кӀезиг ду хӀара, аьлла, шен гӀайгӀане волуш, вегане волуш, кхеравелла волуш, Ӏадийна волуш эр ду цо Дела. ТӀаккха Дала эр ду: فإنك لا تظلم اليوم, тахана зулам дийр дац хьуна аьлла, терзан тӀехь узур ду иза. Терзан тӀехь дерриге а цуьнан къинош цхьана агӀо а диллина, и ла илаха иллаллахӀ цхьана агӀо тӀедиллинчу хенахь, فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. Иштта цхьа беза мохь, цхьа тӀебиллинчу хенахь, бай мохь хьала муха кхуссу. Иштта кеппара хьала кхуьйсур ду цуьнан къинош. ХӀокхунна ла илаха иллаллахӀ бохуш долуш тоьшалла тӀехь долуш долу цхьа кехат дазлур ма ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فلا يثقل مع اسم الله شيء. Делан цӀарел а еза цхьа хӀума хуьлийла дац шуна аьлла. Оццул деза ду-кх, бусалба вежарий, и ла илаха иллаллахӀ. أفضل الذكر ду иза. Дела хьехор зикраш дукха ду. Дела хьехош ду азкараш юкъахь уггар деза зикар иза ла илаха иллаллахӀ ду хьуна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Уггар деза зикар иза ла илаха иллаллахӀ ду шуна. Бусалба ваша, цундела хьуна дӀахаийла, сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, لا يسوي بين من وحد, ша цхьаъ винарг, Дела цуьнгахь ледарлонаш йинехь, шеца ширк дина хила волуш волниг цхьана могӀаре хӀоттор волуш вац хьуна, Далла гергахь шен цхьаъ хир волуш вац хьуна. Къинош латийна веанехь а, баккъалла ша цхьаъ веш хила волуш волниг, куфраллехь, ширкаллехь ларвелла хила волуш волниг иза, АллахӀ Дала иза ширк деш волчу могӀаре дӀахӀоттор волуш вац хьуна, иза Далла гергахь веза ву хьуна, цуьнга гӀалаташ дийнехь а. Хьалха дӀабахана хила болуш болу Делан гергарчу наха доӀа деш хиллера: اللهم, ай сан Дела, إنك قلت عن أهل النار أنهم, жоьжахатин чу бахана хила болуш болчара аьлла аьлла Къуръан чохь хьадалийна ахь, аьлла, хӀара аят хьадалийра цо. Жоьжахатин дакъаза бевллаш хила керста нах боху. ХӀун аьлла цара? وأقسموا بالله جهد أيمانهم. Гуттар а леррина, дуккха дуйнаш а дууш, цара Делан чӀагӀонаш ма йира хьуна, لا يبعث الله من يموت. Дала велларг ервийр ма вац, къематде хӀуттур ма дац бохуш, доггах доккха дуйнаш дира цара. И аьлла, ахьа далийна и Къуръан чохь. Эцу керста наха и аьллера: «ونحن نقسم بالله», ткъа оха, я АллахӀ Дела, оха хьан возаллин чӀагӀо ма йо хьуна, чӀагӀо еш, оха доггах дуйнаш дууш ма боху хьуна, «ليبعثن الله من يموت», ахь хӀиттор ма бо белларш. Оха нийсса бӀостанехьа боху хьуна, я АллахӀ Дела. Цара иштта дуйнаш дууш, ахь цхьа а гӀаттор вац бехира, къематде хӀуттур дац бехира. Ткъа оха, я АллахӀ Дела, чӀагӀонаш йо хьуна, хьан возаллин чӀагӀонаш йо хьуна, ахь къематдийнахь хӀитта а вер ву хьуна, и къематде дохур ду хьуна, аьлла, и чӀагӀо ма йо шаьш. اللهم, хӀай тхан Дела, لا تجمع بين أهل القسمين في دار واحدة. Иза хӀу шиъ, тхо а цхьана могӀаре кхана долчу къематде ма хӀиттахьара. Иштта доӀа деш хилира боху. ЧӀогӀа чулацам болуш, чӀогӀа доӀа ду иза, бусалба вежарий. Цундела хьо Дела цхьаъ веш хьо валахь, куфраллех, ширкаллех хьо ларлуш хьо валахь, Къуръанехь, суннатехь нисвала гӀерташ хьо валахь, хьайгара гӀалат ма-дарринехь сихха дохко а ваьлла, цул тӀаьхьа мелла Ӏамал, Ӏибадаташ сов яха гӀерташ, хьан къинош дайа гӀерташ, иштта къайладаха, иштта мелла, иштта лахдан гӀерташ, сайн барам дӀабаккха гӀерташ. إن الحسنات يذهبن السيئات. Ахь дина хила долуш долу диканаш, уьш хьоьгара дина хила долуш долу къинош дӀадохуш ду хьуна, ма-аллара, сийлахьчу АллахӀ Дала, хьан дика Ӏибадат сов даккха гӀерташ хьо къахьоьгуш валахь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала ша цхьаъ ахь варна, хьо шена сужуде эхарна, ахь ши куьг ойбу шена доӀанаш дарна, шен дуьхьа ахь белхаш барна, АллахӀ Дала жоьжахатин чу бохуьйтур болуш болчу могӀарехь хьо вуьтур ца хилар, тӀаккха хьо хьан бусалба нах сехьаваккхур хилар, Дала хьо кӀелхьарваккхур хилар хьуна дӀахаийна. Цундела, бусалба вежарий, اجتهدوا اليوم, тахана шайн синош, шайн чолханаш чохь долчуьра аша къахьоьгийла, في تحقيق التوحيد. И Дела цхьаъ вар дуй, тӀехь нисдалар тӀехь къахьоьгийла вай массара а, бусалба вежарий. فإنه لا ينجي من عذاب الله إلا إياه. Баккъалла, Делан Ӏазабах, Делан оьгӀазлонах, жоьжахатин кӀелхьарваккхур вац хьуна цхьа а, аса ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалла бен. ما نطق الناطقون بأحسن من قال لا إله إلا الله. Цхьаммо цкъа а шен кийрара Ӏаяьккхина ма яц хьуна, ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш тоьшалла хаза дешнаш аларца шен кийрара Ӏаялийтина яц шуна цхьаммо боху, бусалба вежарий. Аша дӀаала ла илаха иллаллахӀ массара а. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен декъашхо вар хьалаш дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ширкех, куфраллех хьалаш дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу тоьшалла тӀехь нисдойла вай, хӀай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатех лардойла вай, бусалба вежарий. ТӀедогӀуш хӀума ма дац, иншааллахӀ, АллахӀ вай пурба лахь, ла илаха иллаллахӀ догӀуш долуш долу цхьадолу белхаш хьахор ду вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.